Huevos al plato en el microondas. En una cazuela individual que pueda ir al microondas ponemos salsa de tomate casera, una verdura cocida, guisantes en este caso, unas rodajas de chorizo y unos taquitos de jamón o panceta, un embutido que te guste. Ahora ya ponemos el huevo, con cuidado que no se rompa. Y ponemos sal y un poquito de pimienta. Solo queda ya terminar con un hilo de aceite de oliva y pinchar un par de veces la yema para que no explote. Ya vamos al microondas y ahí tiene que estar 1 minuto a potencia máxima, tapado con un plato. 30 segundos más si ves que no ha cuajado bien. Y este es el resultado, unos deliciosos huevos al plato hechos en muy pocos minutos. ¡A comer!